Bon bini un bia mas serka Goriaka, ke tal? Awe ta djaluna aki na Hulanda i skolnan básiko ta bai reanudá. Iliana Liberia a nase na Kòrsou i ta biba i studia na Costa Rica. Aunke ku e gobièrnu a antisipá riba e viro di corona i einan no tabatin hopi hende kontagiá ni hopi morto, tòg no tin fecha ainda pa skolnan reanudá. Iliana ta konta nos ku e tin masha miedu mes pa pega ku Covid 19. E ta bisa nos ku e promé dos simannan ku medidanan a drenta na vigor ku tabata hopi duru p'e. Mi ta studiando arkitektura awor aki. I kuantu tempu mas bo falta pa kaba? Mi falta kuater luna pa mi kaba. Awor aki mi ta bezig ku mi thesis. Bo ta gusta? Sí, mi gusta hopi. Na kuminsamentu tabata ègt un culture clash. Mi mester a kustumbrá. Pero awor aki sí mi gusta hopi. Ora ku Covid 19 a bira konosí na Costa Rica, ta tin medidanan kaba implementá òf ta ora e promé hendenan infektá a presentá nan e gobièrnu a tuma medida? No, nan a implementá e social distancing promé ku ta tin e promé kaso. Ke men bosnan no tin hopi hende infektá einan? Awor aki seis ta tin seis morto so te ainda. Ta tin, segun mi di loke m'a lesa, ta tin treshen persona ku a rekuperá kaba. Ok. Ke men awor ki tur kos a kuminsá bira un tiki normal? Sí, awor aki kos a kuminsá bira normal, m'a wak ku tin vários empresa ku a kuminsá habri bèk, e kayanan a kuminsá bira un tiki mas drùk atrobe. E pueblo a komportá nan mes bon ku e distansiamentu sosial, ku e karentena, ku tur e kosnan ora gobièrnu a implementá e medidanan? Sí, na kuminsamentu sigur tabata hopi streng, pero di awor aki sí mi ta kere ku hendenan a kuminsá mira ku ekonomia nan mester kuminsá sali riba kaya, kuminsá traha bèk, di awor aki sí ya E ta menos den. Einan tambe gobierno a anuncia paketenan pa empresarionan cu negoshinan no ta bayendo bon? Sí, tambe tin pakete, sí. Costa Rica ta un pais cu tin hopi pobresa? Sí, tin basta pobresa. E verschil entre rico cu pober ta hopi grandi. Gobierno implementa un manera pa atende cu hendenan cu tin mas necesidad? Sí, claro, di mes tin e health insurance, pero tambe e supermercadonan ta trahando pakete special pa e personanan di menos recurso. Anto nan por bai gewoon na supermarket bai meld? Sí, nan ta gewoon bai supermercado anto meld. Ok. Awo, abo tin miedu di pega cu covid? Sí, mi tin hopi miedu. Mi ta purba keda kas mas tantu posibel, sali solamente ora mi mester bai supermerkado, mi a kumpra face mask. Einan ta obligashon pa bisti un mondkapje òf ta e ta? No, ainda no ta obligashon. Kon Covid 19 a afektá bo skol? Mi un sistema caba cu tabata virtual pero nos no a implemente ainda pero ya ora covid a bin nos a implemente mesora tabata un proceso basta facil dus ya awor aki nos ta completamente virtual. Ora cu covid 19 a drenta cu mi ta imagina mi hendenan a cuminsa cumpra cos pa loco na supermarket tabatin scarcedad di productonan tambe? Sí, ta tin basta skarsedat di hand sanitizer ku alkohòl ku otro produkto di limpiesa, pero ya den siman i mei ya nan tabata full en stock atrobe, dus esei ta bon. Bo ta sinti bo safe sí aworakí? Sí, aworakí sí mi ta sinti mi safe, tambe mi a kustumbrá mas tantu di henter e situashon, tabata un proseso di getting used to. Paso ta bo so ta biba? Sí, mi ta bibando mi sa oke. Ba drenta un tiki panik ora ku tur kos a kuminsá? Sí, e promé dos simannan tabata hopi duru pa mi, pasobra ya ora mi ta bai universidat òf bai gym ta mi momento pa mi sosialisá. Pero ora ki si ya di ta mi so, mi ta hasi mas aktividat, mi hòbinan, dus ya. Ki bo ta hasi den bo tempu liber aworakí? Awor aki den mi tempu liber mas tantu mi ta hasiendo par di schilderij, anto ya esei ta basicamente loke mi ta hasi. Kiko ta bo plannan? Bo ta bai keda Costa Rica por lo pronto? No, mi plan ta pa bai Hulanda ora mi kaba. Sí, mi tin pensa di bai TU Delft pa mi hasi un masters. I bo a meld bo mes na skol etcetera kaba? No, ainda no. E kos ta mi universidat e graduashonnan ta te febrüari, dus mi ta kaba sèptèmber. Iliana bo ke manda un saludo pa bo famianan na Kòrsou ku ta Sí, mira klaro, pa mama, papa, mi oma i mi ruman. Anto na Hulanda mi famia ku mi amigunan i Sabin. Promé ku nos sera episodio aki nos ke kompartí ku bo ku for di siman pasá djamars aki na Hulanda a kuminsá ku un sorto di normal nobo. Tur kaminda tin rei pa drenta. Na e merkado popular di Den Haag por drenta pa kumpra únikamente fruta ku berdura. Tur kaminda ta un kantidat limitá di hende por drenta i tur restorant bo por bestèl pero pa bai kuné. Nos tur ta poko kansá ku e situashon aki, pero no tin otro forma, t'esaki ta e realidat di mundu. Ban sigui cuida otro, si bo no tin nada di haci pafó, purba pa bo keda paden, anto mi ta conta cu bo pa e proximo episodio. Te despues.